Diphu ST Parliamentary Constituency pen 2019 Lok Sabha kilik komatsi kehaiji ma laso aputhak rat atum pen chihut chipur. Langkeroi lapen Tadolangso LP School along ningkan pho angbong thanbang atum sai cheklemkle ajok kanghap. Police lapen KPLT atum angbong kachetengkheng. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. 2019 aningkan Lok Sabha kilik angthek number 3 Diphu ST Parliamentary Constituency pen kachepatedun abangphu atum kerem kehai angthek keklangji aphan penang an aghonta si dolo. Lok Sabha anghoi akehai Biren Singh Engti si chelongthuji ma? Mate BJP asong pen kachetoidun Horen Sing Bey si kehaiji? Mate ASDC asong pen karjapdun Holiram Terang tong kehaiji ma? Kopai alam thangta chipu thekthe. Lian Khotchong tong bangso kilik along kehaiji ne. Lahai aputhak kilik angthek klangkle aphrang pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum dampri damphro, hithi kulat lapen sai hem bithe along ta kachethan lapen kachingvai asan chom san chom lapuson do. Lasi rat atum pen kopisi kilik angthek paklangkle aphrang pen kamatha ma, anparta kaningje ma, lang-ik sinang. Kardom, neli Arun Lekthe, Diphu, non neli kedo dak Diphu ahithi along amatsi dolo. Neli Lok Sabha election kilik damdet pen non kalakhaji aphan non nini avelo. Laso aputhak nelitum KAT News pen isi ajaimek enponsi nelitum la public aphan mate la rat aphan karjuji aphan chesiklo. Lasi non nelitum along kedo alangli Rangsina Teron, alangliphansi neli kechengsi arjuponpo. La to election abang damtanglo apot lapen kehai, laso amuk amuk a-party si kehai pu abang neli jongdam thip thek un-elang, because labang ke result arnisi ilitum kadokave ta chinipo. Neli matha ateng abang ke rat atum kopitong aning kehanglo ne sitame, juntu ne jongjong kachinidam ateng ke penang eson son abang ke, penang ephong abang ke BJP punon, akaprek atum punon la BJP abang ta vangjui ta thek ba vangvedet pulote labang ke non dak la Karbi arat atum sitame isi la kep ke-oppose aputhak apotsi alangtum ta chington ita chington ikokpo. Lapen akaprek atum abang ta akaprek a-party atum jongsi vang pulote to hala kep along kachesong apot abangsi laso effect lo pu abang ilitum labang theklongpo. Lapen ke jongsi akaprek asong ba akaprek a-party jongsi haidet pulo tangte, labang ke ilitum chinipo, jongsi ako BJP vangdet pulote labang ke juntu hala aphrang pen alangtum keklem kedam bom apotsi monit atum kelang dam pen halaso apot aning kechethe apot pen, kadokave sitame la dorso dak a-vote abang alangtum chipisi BJP aphan ta pahailo pusi neli abang mathadam. Kelong han kopine, ason ason ahormu nangkachonam do. Laso nanghormu hortar nangkachonam atum aphansi anut anut abangphu aphan nelitum arjupon-ikpo. Non Lok Sabha kilik dam-etlo, dam-et pen non kalakhaji aphan non nini avelo. Laso aputhak nangli ning arlo kematha pen kopi a-party si kehaijilo nangli asap than-ik tha. Je chu kedamtang Lok Sabha election ladak ilitum Karbi Anglong abang ke neli dikdak langdam prui prui ba kachinidam ateng le pudangte ilitum BJP sorkar, BJP si vangpo si neli mathadam. Mane BJP kehai pu athe abang ke lasonlo je BJP sorkar abang ke rat aphan keklem kedam ba development pu tame penang an varsaipi. Labangso aputhaksi rat atum abang ke kacherap kachetudun do pusi neli BJP aphan chinidam. Ke ruling party si hai nangji ma pu an do. Ruling party kehai athe kopi apotlo? Ne ke non ko ruling voilang apot angsong pete ta. Lasi latum hai ma pu alamlo, neli ke political an chini chinidun ne ke. Oh, joklo. Kopi, koson, komatsi kehai ma, la non nini avelo. Nanti non sorkar nanti lalo BJP si do apotlo, BJP si haipo he. Tum ta chini de bang BJP hai bang sorkar ruling masi nta lasi jok. Ke chinidetlo ho, kehai ke neta BJP si vangpo bo. Kopi athe si BJP kehai pu nangli ning kethe pen kaningje? Mane monit atum ekdom mane sob ta BJP si haiji, BJP si haiji pu isi mati lasi. Aning arlo alam ke chinidetlo he, kejok abang ke pine seta. Nangli konat pensi kevang? Neli dak Bagmari pen. Bagmari. Bagmari. Lumbajong constituency. Lumbajong constituency, ward number 11. Diphu Judicial Court pen. Nangli koso constituency si non la vote jok-ikbomlo? Itum abang ke dak lo. Dak Diphu lo. Lumbajong. Ma ruling atum si damji. Ruling atum kehaiji aputhak abang nangli asapso. Athak karon abang ke latum itulah hala ripak atum abang ta ISU avedet mati. ISU ave ajoine si ko Bangladeshi kiplung pulo dak padiji pulo. Labang vote kebaidetji aphan ke latum si so kam klem pusi alangtum kehai already ko. Neli chini ateng e non dobom sorkar si vangji puson si mathalo neli chini. Non dobom sorkar pulote BJP. BJP lo. BJP sorkar kevangji athe abang kopilo nangji? Ene mane monit de Karbi Anglong abang lason lo he. Jitu sorkar abang ke ningkan 15 dokok ti mati. Lasi ningkan 15 pen aphi abang ke pudek kheta lo seta ningkan 15 abang ke BJP si vanglang puson si neli ning chithelo. Theso ajur. Theso ajur. Theso ajur along pen dak nelitum polling ta ene non amat ke BJP si kilit chuning ta BJP aningkan si MAC ta BJP si kilit mati. Non lethot ta BJP si vang-ikji. Neli abang ke field asun de apot chinidetlo. Nelitum ward nang 3 along pen ke bang akhai si ong mena apot BJP si ong ke ong. Lasi soteng pulote BJP si kehailo. Lasonji ma pulo ha. Neli ning aklong mathadam abang ke puthot la le pavangthu nangpo hisap lo. Neli ning aklong pen mathadam ke. Nanglitum la Tebok Terai, Rongbe Rongthak pusitame kachethan alam mane komat a-party si haiji ma laso aputhak kachethan aputhak mane nangli. Kachethan aputhak abang neli la-an chini ke chinidun-ikdetlo sitame lapu chethan pasui pasai abang along karjulong ateng pen abang ke lapu le he. Puthot la le pavangthu nang pen ako la-an si ako paklar ponthu nang puson thaksi pen elo. Nangli matha ateng pulote BJP si haipo. Haipo. Neli ning arlo kamathadam la non aphong MP kilik along kehaiji meme along te ladak ilitum Diphu constituency along ke ke-ongdung ilitum inglong aso pen aparta akaprek inglong aso kalidet akhai atum. Si ilitum ladak ke National Party aphan aning kachethe, mane aning kachethe pu alam kali, alanglitum aphan akeme inglong aso apen akaprek atum, inglong aso kalidet atum aphan akeme pulote alanglitum ke National Party si alanglitum aning kehang ke-ong. Lapusi non amat ke neli ning aklong pen kethekdam along ke la non amat ke ruling government aphansi ilitum la tangka pen ajok inglong aso atum kilu pen ajok haidet tahai pu alam si neli mathadam. BJP haipo pulo nang da. BJP si haipo. Oh, rang si thang hore BJP chana la. BJP. BJP si hai. Son ni ma pulo he ya bang si thang o ason mandir ke ya. Oh. BJP si hai ma puja la he. Neli ta la-an cholo. Lasi dambom mati. Oh. Laso ajoine si BJP hai pulo. Ningkan vang si dambom lasi dam ma puja lo matha. Okay, haihedet si keme pan he ja. Haihedet si keme. Ta bang Huang Song pen la thansi pi pulote bang haidet. Pare chinine dere. West Karbi Anglong District Penang Anai LP School along thanbang atum aningkan ningkan sai kecheklem damdedet ajok ongdung a-school ahem kanghap atomon aphai nangkele abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta pali. Chinidam sinang Amreng Constituency Socheng Block Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedo a-Karbi abangphu bangphi atum jasemet pen non ove kimi atum lo kacharli anatthu thedung kanahok dotanglo. Lo kacharli lapen kethek henlo emoi arbung pu kejongdam ateng pen cheprek tanglo. Ladak itum ahoi nangkedo arat atum aphan kipusi Meghalaya ahoi kedo arat atum pen pherangke aphan pachini. Adunthu birta keripdun long ateng ke Amreng Constituency Socheng Block arlo Langkeroi LP School along kedamtang ningkan pho ke inghap cheklo lapen pu Tadolangso LP School along ningkan 15 school ahem parjap-et pen aningkan ningkan pleng-et aphi sitame thanbang atum amena asai kacheklemple pin kethedung kanahok binonglo lapen mid day meal a-an sitame osomar atum aphan piponpe mate thekdun longle puta hadak kedo arat atum pen pherangke athengno than pachinidun. Lasi non kedamtang ta nelitum Langkeroi arong abang ke ke-form cheng lake 1800 1808 aningkan. 1808 aningkan pen found lo, lapen laso ahut pen angbong setame, master bang hini bang kethom angdeng an isap dam en. Laso school angbong pen. Setame ladak pen school kavedet ajoine ke nelitum dak Langkiroi arong pen osomar kanahok dopiklo. Setame non ladak pen nelitum kilometer nerkep, kilometer throksi an ansi school humdun nangpo langhem. Along setame, kedamtang abang ke Nelson Thondom he. Pining ningkan 2019 aningkan along ke thanbang atum bang ko-an do nangli pachini pon. Bang hini do. Ponson pado pon asi labang ke. Midday meal pusi ponpo. Midday meal an setame dak, osomar aphan pi ponbom la ta he pachini pon. Pining aningkan ke avepin la. Kedamtang aningkan ason ke thek ponlong. Kedamtang aningkan lason lo, 2013 12 along lam ke midday meal an osomar aphan keron pon jo lason thek ponlonglo. Setame la ningkan pho ajo ke thek ponlongledetlo. Di. Setame labangso la ningkan pho angbong di an chulong le pote kitun kedang ta avedetlo kadi. Ave. Kukar atum ta avelo. Avedetlo. Di. Master atum, iru along pen dang ang lang, nang pachini methek mang. Master atum, dak master atum kevang, he? Lo nangkethan abang. Lo nangkethan abang ladak, chiklo jon pen lason, iru iru hini lason nangdo. La iru iru hini asi dang chok, di. Pen abhere abang bang aja. Abhere abang avelo. Te la kevang aja lo mai osomar atum konat kacharli ke pachini. Kacharli thu abang ke alanglitum ni, Hailuwing pen amatsi alanglitum dak Langkiroi arong amatsi helper si bidikang lo. Helper. Nangli labangso school aphuthak atum ni arju pon ni lasi labangso school kedamtang, school thanbom ma, ma thanthedet ma labangso aphuthak nangli ma pachini pon. Neli ahin pen kapachini ponji lapu, pu abang ke lahelo. Penang 2019 aningkan pen abang ke, ningkan kecheng pen ta school do ponlo. Do pon. Seta kedamtang ningkan pho isap ke school ave. Seta penang ning 2019 aningkan pen abang ke school dolo. Asapso osomar ta bang thomkep kep osomar bak ke dolo. Congress sorkar kachari bom ahut EM Alice Engtipi aphan sitame rong arat pen bangso aphuthak sodak pen pachini damlo. Lapen non kedo bom asorkar kachari atum sitame non anta ardi kipi ponpe asonsi theklong. Education Department EM lapen SI atum sitame sai kacheklem angthek long ponpe. SMC pen school aphan kapanongpi blackboard, bench, table lapen school ahem kaselam ave kiruithu pen keklem pon pu haihui anta thangnat angthek ave. Lapen Langkeroi LP school ahem ke border pillar ateng do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi mate mesen asai dengponpe pulote dui ahoi kevirang theklo. Lapen ladak Langkeroi LP school pen akaprek ke angthek avelo pu rat atum pen pherangke aphan than pachinidun. Dak pherangke atum nangkahumri pen labangso asai hem along osomar kedoji kaji kethan bang abang ta vangve pusi dak arjulong si lapuson aphuthak ko-an ahok ma ahok hem neli pu alangli hasa sangho aphan neli nong arju ponpo. Labangso a school hem di, ko-an ningkan dopo, dak, amahang pathek tang chini chini. Ningkan krepho bang dolo. Di. Ningkan krepho, pining an ningkan krepho dopo di. Tangte ningkan krepho pen pining anta non asonsi mane, dak asai hem along osomar ason theklongle ason, asonsi dobom ma kedamtang anta. Aphrang abang ke do, si non ningkan sirai beng, abang ke osomar ta avedetlo, master ta avedetlo. Master ke avedet apotsi osomar ke dun daklo. Tangte labangso master konat pensi kevanglo, lapen labangso master amen nangli pachini thek ma? Non aphi kevang master abang ke amen chinine ta Bihari. Bihari. Bihari master si dak vanglo, labangso Bihari ahem konat pensi kevang? Heloving ma mate dak ke tebok ke labangso aphuthak pachini thek. So Bihari lake Hawaipur pensi kevang. Hawaipur pensi kevang. Tangte kedamtang aningkan kevangbomlo sitame, kedamtang aningkan to ningkan isi hini kevangbomlo. Lapen aphi abang ke vangvepinlo pining anta. Vangvepinlo. Tangte la osomar abang ke, non osomar abang ke dak aphai avedetlo he. Aphai avedetlo. Tebok terai non dak pen dak tado langso adim pen nangtum kacharli asai hem kaprek tebok he ason dolang ma? Kalang an phia school si dunbomlo. Ladak tado langso along pen Langhemphi an ko-an ajak do-i labangso aphuthak pachini thek. Kilometer kethom an ma. Kethom. Tangte labangso kilometer kethom sitame lo kacharli osomar atum arnivang ta pu non asonsi mane heloving sitame asai aje pensi dun nangbom kedi. Nangtum dak arong atum pen rong pen mate la managing committee atum pen labangso aphuthak dak school hem kangkir, kangkir chek di. kapavedet aphuthak nelitum kachingvai chingsai pen master aphan kopine nangtum kachingvai kaithan song ave pado mang. Non nelitum bangso school SMC aphuthak nelitum chingvai bomlo. Chingvai bomlo. Te labangso master la-an adin pen ke dak school hem kevang vepin mate nangkethan thepin. Tangte laso aphuthak alangli nangtum aphan kopine dak chevang pen birta nangpi ma labangso keso pusta ba vang idelo pusta nangtum meng kachingki kethan song padopon ma kethan ta. Itum birta longle lahai alam ma ke. Longle di. Longle. Tangte non nangtum lason pini ason di itum pherangke kevang nangkhomri pen kebon the lasonsi. Ke-ongdung arni nangtum dak ketheklong abang ke school hem pa kethan kopine osomar aphan kethan kimu pavedetlo he. Pavedet. Labangso aphuthak nangtum non, labangso aphuthak nangtum master aphan nangtum kopi asai si dengnon pu labangso aphuthak nangtum. Kechek aphuthak. Labangso master aphan ke nelitum ke dak pen kechak thelo kaprek aphansi nelitum MAC aphansi nelitum chingvai bom. Dokmoka Police Station kaparlong kang Jaipong Mon Teron arong Inglong ari along arni phai ingkoi arni, arni tili phli apor malom police lapen ke PLT mate risim kot angbong kachetengkheng abirta pherangke Rustom Tokbi pen KAT News asai hem along birta pali. KPLT mate risim ke-ot atum angbong Jaipong Mon Teron arong Inglong ari along police atum pen kachetengkheng. Birta keripdun long ateng ke adim along nat nat ta kithi kejang avelang. Sitame heli amu batai krepho an rong arat mate kethekdun long atum arjudun long pusi pherangke kahumri dam ahut than pachinidun. Amonit abang ke neli ta chinidunde. Sitame ladak neli hem athengno si gari kadokave ta pasang ke pasanglo. Ta lapen aphi an abang ke achap pini aphi ta dokok le. Ta ko-an apor ni apor abang neli ta langdun thekthedetlo. Batai ko-an abang heli arki arjun long. Ta apor ta neli ta heli ka arki abang ta neli ta chinidunde, ining chibidunde. Penang abang arki do mane? Do mane batai kep bak, batai krepho bak do dokok tahai. Oh. Ta la-an kadokave abang. Kopine poisa kehang ason tho pini nanglitum arjudun long ma? Lahai abang ta arjudun longle. Oh. Dokmoka police atum pen ma? Mate CRPF atum pen ma? Latum pen ta neli ta la-an ke chinidunde, pang thekthe amonit he. The amonit aphan ta theklongle pinlang mati. Ade theklongle, theklong pi mati. Machine ta chinidunde. Oh. Kati abang ke nangli ke adung het si dolo bo? Adung ne hem along amatlo, la ne hem atovar athak amatlo. Oh, oh, oh. La ne hem ke lapu ke left side anlo, right side anat ke latum acha ba pi ke. Ko-an apor lo nangli ning? Apor ke 4 baji apor along lamlo bo. Ha? 4 baji ne along apor along bo. Alang. Oh. Ke latum kechedam abang ke ting ting un he. Ajagat along amat ke kithi kejang ke avelang bo? Aha, ave. Oh. Ke thekdunde. Non malomso apor aphan birta mo ingtong pon-ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronala, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Guwahati Beltola along 2019 aningkan abaha Aru niphai 19 arni All Assam Inter School Tang Soo Do Championship kapaman pon abirta non hejong KAT News asai hem along birta pali. Korean Martial Arts Tang Soo Do mate Korean Karate Diphu rongsopi Beltola along All Assam Inter School Tang Soo Do Championship kapadopon. Labangso championship along aluhi aman apeng pen Diphu pen Bisnuram Nunisa mate Jet Nunisa chetongdun. Anparta Kamrup SP Partha Sarathi Mahanta, IPS All Assam Tang Soo Do Association a General Secretary Debojit Gogoi, lapen All Assam Wushu Association Assistant General Secretary Bitul Neog pen chenglok penang an kachopha pon aluhi atum chetongdun. Wushu Assam Wushu Association Bitul Neog ডাঙৰীয়া, ৰেফাৰীসকল, খেলুৱৈসকল আৰু বিভিন্ন জিলাৰ পৰা গাৰ্জেনসকল, মই আজি এই টাং চু ড' খেলখন প্ৰথম দেখিছোঁ, কিন্তু মই বেলেগ বুলি ভাবিছিলোঁ। আজি দেৱজিৎ গগৈ মোৰ নিজৰ ভাতৃপ্ৰতিম, তেওঁ মোক ক'লে, "দাদা, আপুনি আহিব," আজি দুসপ্তাহ ক'লে। তাৰ লগতে মই আজি ডিফুত আছিলোঁ, কিন্তু আজি মই খেলখন চাম বুলি আজি ডিফুৰ পৰা ইয়াত আজি আহিছোঁ। আৰু লগত মোৰ ভাতৃপ্ৰতিম দেৱজিতে কৈছে, "আপুনি আহিব লাগিব।" আৰু খেলখন চাই খুব ভাল লাগিল। আজি কেৰেটে, টাইকোৱাণ্ডো নিচিনা প্ৰায় একেই। এই খেলখন চাই আজি উদীয়মান যুৱক যুৱতী, ল'ৰা ছোৱালী, খেলুৱৈসকলে ইমান ভালদৰে খেলিছে, ডিচিপ্লিন আজি দেখিছোঁ। আজি তেখেতসকলক মই, উদ্যোক্তাসকলক মই ধন্যবাদ জনাব লাগিব। 2019 aningkan apharman All Assam Inter School Tang Soo Do Championship along nong-e kelongdun abangphu bangphi lapen aterang atum lake First Best Team Trophy Tang Soo Do Club, Guwahati, Second Best Team Trophy Maligaon Tang Soo Do Club, Third Best Team Trophy Sibsagar Tang Soo Do Club, First Best School Trophy Excel Public School, Guwahati, Second Best School Trophy Hemlata Public School, Muktapur, Third Best School Trophy Sudarshan Public School, Khanapara, Best Fighter Boys Kabab Majumdar, Guwahati, Best Fighter Girls Zila Deka, Guwahati, Best Discipline Team Dibrugarh Tang Soo Do Club lapen Consolation Trophy Abhinav Gogoi atum pensi chepalongdunlo. Adap abirta abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.